Үтүө күн буолуохтун. Бу биир тэтэрээппэр манна бу биэһэнчэ алгыһы уруйбутум. Барыта иччилээх ыалларга алгыс. Манна биир холобуру кэпсиим. Түөһэйбит, иирбит кырдьаҕаска алгыс диэн. Дьэ биирдэ аймахтарым эрийдилэр. Ийэлэрэ эмээххин тоҕуһунчалаах эмээххин наһаа агрессивнай буолбут олох Киһитин охсулуу өйдөрүһү, кыыһырыы-абырыы тыл-өс бөҕөтө үһү. Оттон тиийэн көрдүм, тоҕо онно эмээххин утуттаах дьахтар олорор. Туох да олох хараҕа уоттаммыт аҕай, туттара хаптара олох утуттаах дьахтар. Тута сэрэйдим туох эрэ кут иччи киирбит диэн, куһаҕан иччи. Дьиэбэр кэлэн бараммын бу тэтэрээппин ылан бараммын этиттэрии суруйдум. Бу маннык кэллэ өбүгэлэртэн. Кырдьаҕас киһибит өйдөөн, буккуллан бүт үтүөрэн хаал, үтүө буол үтүөрүс, чэгиэн буол чэбдий, кыыһырыма ыгыстыма, холкутуй орулуй, оруннаах буол оннугун бул. Уоскуйан хаал өйгүн тут, кыыһырбыккын кыйдаа, уордайбаккын уурат, Уорай, дуодай, аҥалах-таҥалах, быспыа-баспыа, наҕылыы чуумпур, өйгүн тут өйдөн, оннугун бул оннулан, сүрүгүн тут сүрүннэн, оннук диэн. Уонна дьоммор ыыттым, манна олох күнү быһа ааҕа сылдьыҥ диэн аймахтарыгар ыыттым. Айа хонон баран дьэ ол дьахтар эрийдэ олох эмээхиммит үтүөр аалла диэт. Тиийэн көрдүм олох Божий одуванчик олорор. Инньэ бу маннык иччи кут киирдэҕинэ бу алгыс сүрдээҕин көмөлөһөр эбит. Онтон ыл буолбата быһыылаах. Биир билэ дьахтарым эрийдэ куораттан. Хаха гынан билин нууччалыы саҥарар дьахтар. Ийэтэ эмиэ оннук буолбут. Наһаа кыыһырар, агрессивнай үһү. Олох баппат буолбут. Ону бу ыыттым. Ааҕа сырытманы диэтим. Ону тыһын хахалыы истэр, хаҥарбаккына хайыы хахалыы аахтаҕа дии. Онтон аҕыйах хонон эрийдэ олох эмээхиммит үчүгэй буолла диир, Божий дуванчик буолла диир. Ити курдук бу маннык күлүүс тыллаах алгыста. Бу этиттэринэн кэлэр. Бу күлүүс диэн били магиялаах тыллар буоллаҕа дии. Бу маннык тутуннахха, бу маннык уопсай биэһэнчэ алгыс. Араас ыарыыга барытыгар баар этэ. Дьэ сорох ыарыыга бу этэбин олох. Харахтан сыһыл бу курдук көмөлөһөр эбит. Оннук. Урут Аммаларга ыыта сылдьыбытым мантыбын. Хайаабыттара эбитэ буолла, биэһэн алгыһы барытын ыыппытым.